Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan si ersikap guna mabai khotbah i bas minggu enda, tanggal 29 Juni 2025, i bas minggu pluralisme. Seh kita i bas sermonta, ope denga kita ngelakoken sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda. Seh paksana kami ersikap i bas sermon kami, Tuhan si masu-masu, seh gelahna pemena nari seh pendungina pe sermon kami enda banci dalan mehuli, reh tambah-tambahna ka pe kepentaren kami, guna banci peseh kami kari man perpulungenndu seh bas paksana. Kemahenndu si mabai sermon enda pe Tuhan si masu-masu. Arah AnakNdu Jesus reh kami ertoto. Amin. Si menjadi bahan invokasionta, Kolose 3 ayat 14. Nina, "Janah i babo si kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta." Bahan pengogenta, Masmur 25 ayat 8 seh 10. Bagenda kata Dibata. Pertoton mindo gelah itegu-tegu dingen ikawali. Ayat 8, "Sebab Tuhan bujur dingen mehuli, kalak perdosa iajariNa gelah erdalan arah patutna. IajariNa kalak si meteruk rukur, maka ikutkenna peratenNa. Man kerina kalak si patuh kempak perpadanenNa dingen ngikutken peratenNa, itegu-teguNa alu tutus ras dem keleng ate." Bahan khotbahta i bas Padan si Mbaru nari, kitab 1 Tesalonika bindu 3 ayat 11 seh 13, bagenda katana, "Dibata Bapanta ras Tuhanta Jesus min nikapken dalan man kami gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu, sekalak nandangi si debanna bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Jesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa." Serayan si kelengi Tuhan, i bas minggu enda bengket kita i bas minggu pluralisme, alu tema si seh man banta e me keleng ate man kerina manusia. Si jadi perlebe i bas bahan khotbahta, banci kari si peseh man perpulungenta, lit sada bagin lagu i bas theme song Piara 2019 nina bagenda, "Kita satu dalam Tuhan walau dunia membedakan, Dibatanta si mereken budayanta si kelengen, live in diversity make us more beautiful." Nah, arah lagu enda banci sidat maka realitana, kerina kita i bas doni enda lit i bas kinierbagen. Kinierbagen enda ipakeken Dibata guna kita banci nggeluh sikeleng-kelengen. Nah, si erbanca arah kekelengenta e me kari teridah doni si tepa Dibata enda mehuli. Tapi bas realitana kekelengen Tuhan, maka megati erkiteken biak egoista, bage pe sura-suranta jine, ukurta jine, ntah pe kepentingen kelompokta jine, e erbanca la kita ngasup engkelengi kalak si erbeda ras kita. E maka banci jadi kekelengenta e ersibar ku kalak tertentu saja, kelompokta, sukuta ras si debanna. E maka kekelengen Tuhan i bas minggu enda me arah bahan renungenta, erlajar kita i bas Pustaka Si Badia kerna kuga kin palas keleng ate si harusna lit i bas kalak si erkiniteken, e me kekelengenna man kerina manusia. Tentuna kerina ningen e la rondobahen, la rayo-ayo, termasuk pe kalak si la bagi ukurta. Adi kita selaku kalak si erkiniteken tandana erbuah kinitekenta, ngasup engkelengisa. Minggu Pluralisme enda jadi sada momen si penting guna kita banci merenungken kuga banci ndalani kegeluhen enda i tengah-tengah keberagaman si nyata i tengah-tengah doni enda. Khususna i bas negaranta Indonesia, maka i bas negaranta enda, e me rumah bagi ratusan suku, berbagai agama, bage pe beragam bahasa ras budaya. Pluralisme labo hanya ngerana kerna hidup secara berdampingan i bas keberbagean, tapi ngerana pe kerna kuga kita ncidahken kekelengen i bas kinirbagenta si lit. Kekelengen i Tuhan, arah bahan khotbahta, tah pe teks renungenta sendah, nuriken kerna ketedehen ate Rasul Paulus nandangi perpulungen Tesalonika. Erkiteken terpisah jarak ras waktu, e maka surat me jadi alat si ipake Paulus guna nuriken ketedehen atena man perpulungen Tesalonika. I bas teks renungenta enda banci piga-piga hal si jadi bahan renungenta. Si pemena, menurut Paulus, perjumpan Paulus ras perpulungen Tesalonika enda terjadi erkiteken Dibata si nikapken dalanna. Perjumpan enda tentu memiliki tujun si mehuli kerna Berita Si Meriah. Terbukti i bas perjumpan Rasul Paulus ras perpulungen Tesalonika, sebab Rasul Paulus nge enda si manteki perpulungen Tesalonika enda, irespon alu positif kerna Berita Si Meriah si iberitaken Rasul Paulus. Si peduaken, geluh si keleng-kelengen enda min jadi biak kegeluhen kalak si erkiniteken. Kekelengen kalak si erkiniteken enda sipatna ertambah-tambah, janah la erbaleng. Nah, keleng ate si ertambah-tambah e me keleng ate si tetap lit lalap peningkatenna dari waktu ke waktu. Peningkaten keleng ate enda jadi tanda maka kinitekenta lit nanamna. Enda me si erbanca perpulungen Tesalonika banci tetap ertedeh ate, ya, nandangi Rasul Paulus, i bas konteksna, i bas teks khotbahta enda. Keleng ate si la erbaleng e me keleng ate nandangi kerina manusia. Nah, la lit balengna. Kerina manusia si maksudken e me termasuk kalak Jahudi si erbansa kiniseran nandangi kalak Kristen si lit i Tesalonika. Adi sipepayo pe secara konteks, maka perpulungen Tesalonika ndatken ancamen bage pe tekanen arah kalak Jahudi si la senang arah keberhasilan Rasul Paulus manteki perpulungen i Tesalonika. Keleng ate si maksudken Paulus enda leben enggo icidahken Paulus i bas pelayanenna i bas perpulungen Tesalonika. Paulus baba Berita Si Meriah labo man hanya kalak Jahudi, tapi man kalak si labo Jahudi pe. Janah adi sipepayo i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 16 seh 40, teridah ka pe kuga Rasul Paulus enggo seh ku bas tingkat kuga ia engkelengi kalak si la bagi ukurna ntah pe kalak si nakiti ia. E me i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ndai ayat 16 seh 40, kuga Rasul Paulus engkelengi kalak si namaken ia ku bas penjara. Arah kerina kejadin enda banci siidah maka kerina si ibahan Rasul Paulus enda kerina enggo leben icidahkenna si man usihen. Kekelengen i Tuhan, bengket kita i bas bahan pengogenta. Bahan pengogenta enda pertoton Raja Daud, janah kesaksinna, i ja ipujikenna kerna kekelengen ntah pe kinibujuren Tuhan Dibata. Kinibujuren Dibata enda teridah arah erbage-bage perbahanenna si tetap engkelengi kalak perdosa. Adi sipepayo ndai ayat 8, kesaksin Daud maka kalak perdosa iajari Dibata gelah erdalan arah si patutna. Bagi sieteh kekelengen i Tuhan, maka Daud enda pe situhuna i bas kinata kegeluhenna, pernah ka nge ia ngelakoken si la ngena ate Dibata. Nah, e me i bas ia muat ndehara Uria, e me Betseba, jenari ia pe pernah nge menyalahgunaken, ya, menyalahgunaken kekuasanna i bas memimpin bangsa Israel. Kekelengen i Tuhan, arah si e maka sidat uga kesaksin Daud enda menyataken bahwa amin gia pernah ia ngelakoken si la ngena ate Dibata, kepeken Dibata tetap erkeleng ate man bana, mpersingeti ia, ya, mpersingeti ia gelah mulihi min tetap erdalan i bas patutna. Adi secara nyatana, banci kari sioge i bas 2 Samuel bindu 12, uga Nabi Natan persingeti kesalahan Daud, ya, isuruh Dibata Nabi Natan persingeti kesalahan Daud i bas muat isi ndehara Uria, ya, sebagai panglima perangna. Kekelengen i Tuhan, jenari ayat 9 ras 10 ituriken ka pe man banta, maka kalak si meteruk rukur ras kalak si patuh tetap nge itegu-tegu Dibata alu tutus ras dem keleng ate. Si enggo mehuli pe labo itadingken Dibata, tapi tetap iarak-arakna gelah geluhna pe tetap la erpandangen i lebe-lebe Tuhan. Jenari kekelengen i Tuhan, erlajar pe kita arah temanta. Temanta keleng ate man kerina manusia. Buah kiniteken kalak Kristen e me nggeluh si keleng-kelengen. Sumber keleng ateta e me Dibata si enggo leben engkelengi kalak perdosa ras kalak si patuh. Pengajaren Rasul Paulus i bas teks khotbahta pe banci sidat piga-piga, ndai pe enggo isingetken kami, maka kerina si terjadi i bas kegeluhenta enda, kerina enda sura-sura Dibata guna tujun si mehuli dalam rangka pemberitaan Berita Si Meriah. E maka kita si lit i bas doni enda, Tugasta labo dekahan rukur kerna kai si terjadi bas kegeluhenta, tapi marilah kita berlaku ntah pe bertindak aktif, ya, ngelakoken si mehuli tengah-tengah rencana Dibata i bas kegeluhenta. Alu bage, tergejap maka lit hal si positif si banci teridah i bas sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Jenari kekelengen ni Tuhan, biak keleng ate si lit i bas kegeluhenta enda, tentuna perlu tetap lit peningkaten, ya, gelah kekelengen e tuhu-tuhu banci menumbuh kembangken kinitekenta secara pribadi, bage pe kiniteken perpulungen. E maka man banta perpulungen Tuhan perlu rusur erlajar ras berlatih guna nggeluh si keleng-kelengen. Doni enda isina e me kalak si erbage-bage suku, agama, bahasa, budaya ras debanna. Kerina si erbage-bage e Dibata si njadikenca guna sada kiniulin, e me nggeluh si keleng-kelengen. Gelah kekelengen e labo hanya man kalak si sada suku, sada agama, sada bahasa, ntah pe sada pemikiren ras kita, ntah pe ras debanna. Tapi kekelengen e seh min ku kerina manusia ntah pe bangsa-bangsa. I bas buku Andar Ismail si erjudul Selamat Bergereja, lit sada tulisen si erjudul Komunitas yang Peduli. Gereja jadi komunitas peduli, erkiteken kerina si lit i bas gereja enda enggo leben ngaloken kepedulian Kristus. E maka kalak Kristen tanna banci jadi tan Dibata si mereken nakan man anak-anak melumang, jenari ciremna banci jadi cirem Dibata si erbansa kalak si deban pe ndatken dame sejahtera. Jenari cupingta selaku kalak si erkiniteken banci jadi cuping Dibata nandangi teman-temanta si ndatken diskriminasi, bage pe iluhta banci jadi iluh Dibata, si ikut tangis i bas penderitaan-penderitaan si jadi nandangi teman-temanta si banci jadi kekelengen ni Tuhan, si menderita enda tentuna banci jadi kalak ntah pe kelompok si la bagi ukurta. E maka arah Minggu Pluralisme enda, siajuk perpulungenta, segelahna tetap ia ngasup jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna, nandangi kerina jelma si lit i bas doni enda. Enda me si banci piga-piga catatan sehken kami i bas sermon enda. Tuhan si masu-masu persikapenta. Pas kita ertoto, tutup kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si enggo berekenNdu nandangi kami, serayanNdu guna kami banci ersikap i bas sermon kami. Pengarapen kami, i bas persikapen kami pribadi lepas pribadi pe tetap ipasu-pasuNdu, selalu bage reh tambah-tambahna ka pe pengertin ras kepentaren kami, alu bage reh tetapna kari ukur kami Tuhan, mpesehsa kerna kataNdu enda nandangi ngawan ni perpulungenNdu seh bas paksana. Enda me terus sembah kami man baNdu, alemi kami bas kesalahen ras perbuatan kami, gelah metunggung pe kami tetap ngelai Kam tengah-tengah peken anggurNdu. Arah AnakNdu Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Makasih.